Nos, nos pueblo ta um, Pero Vladimir, no sostene esei so, wak. Nos ta sostene tur. Tin protestant, nos ta sostene tur. Pero ami ta hasi un pregunta. Bo ta kere ku ainda un mayor ta skohe a base di denominashon religioso pa su yu bai skol? Mi sa di hopi mayor ku ta skohe esei. Bo ta kere? Minister, nos ta ei bek atrobe. Sigur, sigur. Nos ta ei intercambia un ratu pa enjoy. Enjoy dje un kombersashon edukativo. Sí, no. Nos tin minister Citrey, mihó konosí komo C. van Heydoorn. Korekto. I tambe nos tin un eksperto awe den enseñansa ku ta señor Vladimir Kleinmoedig. Bon bini. Danki, presente. Presente. Sí, un placer pa por kompartí ku boso tambe. No, great. Awe nos ta ban papia di enseñansa. Aña eskolar nobo a kuminsá, minister. Sí, un aña eskolar nobo a kuminsá. Nos por a skucha di mayoria direktiva di skolnan, tòg, Vladimir, ku nan a kuminsá sin problema. Anto pa ami e komienso di mas bunita den aña eskolar aki ta ku dos direktiva di skol a ubiká nan mes den un edifisio di skol. Oh. No, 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 esei ta un. Esei ta un good practice. Esei ta un good practice, anto e ta parti di e maneho ku nos ta hibando tambe pa efisiensia i efektividat den enseñansa. Pues nos bèrdat ta selebrá e echo akinan, e ta algu úniko, históriko. Históriko. I nos a selebr'é na grandi ayera huntu ku e alumnonan, personal. Tabata bunita mira kon e tim di maneho ya kaba, nan a traha henter vakansi, pasobra pa bo uni dos skol ta dos kultura bo ta uni. Pa kolmo ta dos nivel. Pa kolmo ta VSBO, pero tambe na mi splika kòrtiku preuniversitario. E ta igual na nivel di havo, sin embargo e ta e sistema karibense. Un kos masha úniko i bunita ku nos lo sigui vigilá. No, la, nos ta bin djis bek riba esei. Minister, mi ke, mi ke para ketu riba un par di punto, pasobra nos a haña diferente pregunta for di komunidat. Um, pero naturalmente for di e departamento di komunikashon mes tambe tin algun pregunta ku ta surgi, ku ta bon pa por krea un tiki klarashon riba dje. Si nos wak ki ta pasando na, por ehèmpel, Caracasbaaiweg, ora bo ta bin for di Yantil, Brakkeput, ke barionan Ah, no sé, ma nan diki du pa riba ya. Sí. E tráfiko ta pega masha hopi mes. Ando hopi hende ta bisa, no te kaya no ta hanchu sufisiente of e kaya mester bira dubbel. Ando ki ora e tráfiko ta pega mayoria bia mas tantu parti meinta. Awor dikon? E mesun hendenan ku ta biba den e barionan ei, e úniko skol ku nan ta hiba nan yunan of nan ta bringa pa hiba nan yunan ta Römerschool, Johan van Walbeek ku Vigdis Jonker Mensing. Básicamente te, te skolnan ku ta kasi den mesun áreanan. Sí. Ke mene e mesun hendenan ei tin bai den e mesun ruta pa nan bai yega na e skol. Awor dikon nan ta skohe pa e skolnan ei? Albert Schweitzer tambe dun. Albert Schweitzer. Awor dikon nan ta skohe pa nan? Ta pasobra nan ta sinti, por ta un sintimente ta, ku e skolnan ei ta ofresé mas ku otro skolnan ta ofresé. Sí. Anto ta p'esei ta importante pa nos papia un ratu over di igualdat. E sintimentu ei, e ta un sintimentu ku ta kuadra? Mi ta kere e ta kuadra, pero mi tin un bon notisia pa bo. Na dos nos a kuminsá ku un proseso di kambio den e direkshon ei. Ki bo ta haña? Bo no ta haña solamente ku e skol laga nos bisa ta bon, pero bo ta haña tambe ku e mihó dosentenan ta wòrdu botá na e tipo di skolnan ei. Oh, tambe tin. Ok. Anto kiko nos ta hasiendo na dos ora aki? Nos a kuminsá ta ruler dosentenan. Ke men un disente ku ta bisa un dje top dosentenan, nos ta mand'é awor den bario tambe. Anto nos ta kohe un di bario, nos ta manda na un dje skolnan manera nan ta yam'é na Kòrsou elite ei. Dus ke nos ke krea? Nos ke krea e balansa ku por upgrade tambe e muchanan di den bario. Anto si bo mira resultadonan ku nos ta tin awor aki Vladimir, di dos bo ta mira ku nos sifranan, nos resultadonan a kuminsá ta krese dor di entre otro e maneho ei. Òf no ta bèrdat? E ta kuadra? Sigur, sigur. Bo ta mira un desaroyo positivo. Promé bo sigui, e ta kuadra e sintimentu Vladimir? Mi ke tende di bo tambe. E ta un sintimentu. Na mi suprayá e ta un sintimentu. Ta mi bisa esaki, élite ta hende ta trae. Bo komprondé? Pero e ta bin ku motibu to? For di, si. For di ki perspektiva mi ta bis'é? Tur maestro dilanti skol, dilanti klas ta un hbo'er. Tur hende ku a studia pasa den un preparashon pika pa ku nan por komprobá ku nan ta dominá e materia. Ey, pa bo ta maestro di fundeshi no, ta hopi área bo tin ku dominá. Anto e parti pedagógiko banda di e kontenido, anto e parti didáktiko. Laga nos pone esei komo base. Tur maestro dilanti klas, sea na Watamula òf na Fuik, ta un HBO-opleiding nan a sigui. Pues nan tur tin e kapasidat, e kalidat pa hiba kualke mucha ku nan haña nan dilanti pa alkansá e metanan ku nos Pero esei ta dosentenan, esei ta dosentenan. Pero ainda bo tin material, ainda bo tin e schoolgebouw, ainda bo tin e gymzaal, ainda bo, bo komprende? Pero na mi, na mi bisa e detaye aki tambe. Si mi ta bai ta un tiki un vervelo. Sí, esei ta bon. Si yu di Maharo, yu di Vladimir, flu di hende ku tur, nos tur por paga manera un opvang, nos tur por paga un nascholing pa nos yu. Nos tur aki ku e nos yu pone na e skol di Fuik, e skol di Fuik ei ta bai duna, ta bira e skol di elite. Ta p'esei mi ta bisa, ta kaminda bo pone e énfasis di elite i nan e ta bai. No ku nos ta elite, no, pero si nos ta mira komo enseñansa ta importante, anto nos ke duna tur kos. E tiki ku nos ta haña, nos ke hinka den enseñansa, anto bo ta yuda e skol. Ke mende e ta e ta dos banda. Un ta asina ku gobièrnu mester kore pa e inbertí den e skol di bario pa loko. Anto nos ke kibra, ta p'esei e maneho di dòs ei nos ke kibra ku esei di parti di skolnan públiko. Naturalmente nos no tin outoridat pa hasiel via dje otro skolbestuurnan, pero nos sí a skohe ku nos ta ban kibra kesei. Nos ta ban hasi e kosnan diferente i nos no ta keda wanta na nos bista. Paso apesar ku Vladimir ta bisa ku nan tin hbo ta bèrdat, pero semper nos tur den bida, maske e estudio bo tin, un ta eksalá riba e otro. Anto nos a bisa oke no, nos ke kambia e sistema, nos ta bai usa nos dosentenan rònt Kòrsou. No ta tur aña tampoko mi ta ku un dosente bisa aña ke bo ta keda bo ta bai otro aña. Pero poko poko anto kiko ta pasa? Laga nos bisa esun dosente ku tin mes un hbo opleiding ei pero e no ta den nivel ei riba e tambe ta haña e ora e oportunidat pa e krese den den su. Pasobra nan ta keda hende tambe nan tambe ke traha den un ambiente mas mihó etcetera. Uno e maestro ta start bekwam tur ta start bekwam. Anto di den nan área di trabou nan ta desaroyá. Si nan e poko mayor vervelu mane maharo, e maestro ei mester, banda di por duna les bon, e mester por deal ku maharo. Bo ku mane? Anto e ora e maestro ku a traha hopi aña na un skol elite, a krea sierto abilidatnan tambe di deal ku maharo. Anto banda di esei, wak importante den enseñansa ta pa por brinda e mucha e lokual ta su nesesidat pa e por alkansá e metanan. Anto e maestro mester tin oportunidat pa hasi esei. Pero kambia ta vervelu. Si nos keda djis pa finalisá e tema aki, ora bo ta kita un maestro ku a kustumá den un ambiente bon, bo ta bisa bo ta bin ke den un skol di bario, bo a trese un kambio hopi drástiko si ke maestro ku tabata den e ambiente bon. Kaminda mi ta bai na Johan van Walbeek, mi ta mi ta duna lès den airco, bo tin kaminda un skol den bario, sèptèmber, ògùstùs, sèptèmber ta bini, ta hasi bon kalor, mi no tin airco kaminda mi ta, bo bo no ta krea un kontra efekto na lugá di bo bisa Laga tòg bo haku manera pa bo por drecha e infrastruktura, pone bukinan available ku tur kos na otro skolnan pa bo por krek òp e e ambiente pero tambe e e enseñansa na e skolnan ei? Awa, nos ta drechando infrastruktura, nos ta invertiendo den bukinan, si mi no ta ekiboká awor aki nos a kumpra mas di seis miyon florin na buki ku ta yegando. Pero atrobe e no ta un proseso ku outoritario ku nos ta hibando. Nos ta purba mas tantu di un maneho partisipativo, kaminda ta tuma su tempu pa bo splika e dosente kiko ta e vishon, kiko bo ke logra komo pais, anto asina bo ta purba e ora ei, bo ta hasi e kambionan ei manera bo ta bisa. No ta un kos ku nos ta yega bisa maestro Javi pa mañana tende, bo tin ku, no. Nos ta papia. Tin hopi kambio ta bai tuma lugar den enseñansa. Anto pa esei tambe nos a kuminsá kaba algun siman pasá ku trainingnan di Theory of Change. Kaminda bo ta bai prepará e personanan ku tin ku bai liderá e kambionan ei, bo ta prepará nan mentalmente ku e tipo di trainingnan ei pa nan por kana bai ku e kambionan. Manera bo ta bisa kambio ta trese resistensia, pero si nos prepará pa hasi e kambio, anto nos tambe sa Kon nos tin ku deal ku kada hende pe tambe por bai mei ku e kambio. Por ta bon pa mi kompartí tambe Maro pa loke ta trata perspektiva di futuro. Nos komo Ministerio di Enseñansa nos ke kuminsá traha basá riba datos. Nos ke an traha basá riba investigashon. Anto. Pronto nos lo inisiá un investigashon pa loke ta trata igualdat den enseñansa. Anto den kua nos ta ban investigá tur aspektonan di moda ku bo por fasilitá e proseso realmente. Pasobra awor ki hopi bia ta basá riba papiá, lokual nos ta tende i lokual nos ta sinti. Eksakto. Anto e mester ta riba desishon no mester ta basá riba sintimentu, Pero riba nivel di ministerio di gobierno e mester ta basá riba datos ku nos ta investigá i basá riba esei tuma desishon. Ok. Korekto. Awor mesun kos ku bo tin e sintimentu, nos a papia basta amplio riba dje awor aki, bo tin awor aki ku tin for di Hulanda minister 30 miyon euro ku a bini pa drecha skol. Awor prome ku minister bai den e tema, semper mi ta puntra mi mes, Dikon nos ta keda drecha drecha un skol i dikon nos no ta ban traha skolnan nobo? Dikon? Un skol mester tin vèlt pa ponga riba dje. Un skol mester tin, ke meni, e mester bira mas tech savvy, multifunshonal. E mester por fungi asta pa e por yuda e bario por drecha. Dikon tur bia nos ta keda drecha e mesun skolnan kaminda ku e muraya ta kiko, e falta un fèrf, e falta kiko. Dikon nos no ta ban traha skolnan nobo, minister? Bon wak, um, drecha, mi no sa ku nos a drecha te Mayoria skol por cierto tin 50 aña of Sí, mas. p'esei mi ta bisa, mi no sa ku nos a drecha, pero loke nos ta haciendo awor aki ta prácticamente construi un skol nobo. Pasobra úniko kosnan ku ta keda pará awor aki ta e murayanan. Bentana ta wòrdu kitá, plafòn ta wòrdu kitá, Dak. dak ta wòrdu kitá, portanan ta wòrdu kitá. Anto bo tin otro desaroyo ku nos mester tene kuenta ku ora bo ta papia di konstruí skolnan nobo, ku e kantidat di muchanan ku ta bayendo skol tur aña ta bahando. Anto ta p'esei den henter e parti di renovashon di skol aki ku nos a hasi análisisnan promé, a sali e rapòrt kaminda ku ta bisa ku nos tin ku bai di 105 skol pa mas o ménos 70. Ku direktiva di skolnan mester bai traha huntu. Bo ta komprendé manera ayera na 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 San kaminda e dos direktiva di skolnan a bai huntu ta un skol tòg relativamente nobo bo tin na na Amador Nita. Bo ta komprendé? Anto e ora ei nos tin ku buska den e direkshon pero e renobashonnan ku ta tumando lugá na e momentonan aki ta praktikamente bo tin un skol nobo bo ta einan. En bèrdat mi no ta kere ta fásil por ta pa nos bai yega na skolnan ku ta ekipá laga nos bisa pa bo hasi tur tipo di deporte, pero na kasi na kada skol si tin un espasio pa hasi sierto deportenan na Kòrsou. Sí, Vladi, ki bo por a bisa, Vladimir, ki bo por a bisa nos esei? Bon, bon pa indiká ku e enfoke bèrdat awor aki ta riba e nesesidatnan básiko. Nos tabatin asina tantu skol ku bo no tin fondo pa mantené tur. Pues ta p'esei den e proseso aki promé ku nos a risibí e kontribushon di 30 mion euro ya nos enfoke tabata nos ke traha un plan stratégiko pa loke ta trata edifisionan di skol. Pasobra si bo bai djis riba tur edifisio di skol mester ta bon, bo ta hasi kapitaalvernietiging. Mi sa e palabra bon pa papiamentu ora aki. Bo ta desperdí. Bo ta despidí plaka. Ta p'esei nos ke wak stratégikamente unda e skolnan ta ubiká, kon nan ta bishitá, anto teniendo kuenta tambe ku un skol den sierto área bo no ta sinta asina bo ta ser'é. Pues nos ta tene kuenta ku diferente aspekto. Esei ta unu. Banda di esei nos a krea normanan, nos ta kere yama nan van hey door norma, pero el a ninga nos rotundamente dikon bou di minister su instrukshon a krea normanan mínimo i máksimo ku mantenshon di un edifisio mester kumpli kuné. Dikon esei ta importante? Pa lokual nos ta papia awor di skolnan élite, bo ta haña donashon, bo ta haña tin ora mayor ta mas proaktivo ku otro, nan ke kontribuí. Un organisashon, skol di bario tambe, por sierto, mi por kere sin bisa esaki, kalidat di un skol ta determiná pa su kabes di skol. E lider visionario edukashonal pa rainan. Sí, pasobra mi a yega un skol den Buena Vista, si mi no ta erá. Korekto. Ku tin un, ta tin un, un lider di skol ku a kambia skol kompleto. Kompleto. Anto, kon e ta interaktá ku su personal, kon e ta interaktá ku su direktiva, kon e ta interaktá ku mayor, kon e ta interaktá ku bario, kon e ta interaktá ku kontenido. Pero, pero wak. Pero pa mi bin bèk. Pues nos ta wak diferente aspecto, nos ta pone normanan minimo y maximo pa evita cu awero maharo dicidi cu ta pone un pochi wc na scol pen cu un di calidad inferior. Pasobra scol ta un edificio cu ta worde usa hopi frecuencia, frecuencia halto. Keme nos ta teniendo cuenta cu un entero acercamento strategico. Di moda ku asta despues ku e invershon aki tuma lugá, anto ku nos ta spera ku nos tin ménos skol tambe, anto e ora di gobièrnu por mantené nan, pero mantené nan tambe na un nivel ku ta duradero. Nos tin un plan di mantenshon tambe i otro kos tambe ku ta importante, e mesun material nos ta usa na tur skol. No ta manera antes ku ta gaña un tin schuifraam e otro tin draairaam, no awor nos ta usa mesun material na tur e skolnan ku nos ta bezig ta renobá. Minister, ban para ketu tòg un tiki mas riba e punto aki mes. Esaki ta sèk minister, mi ke tende minister su opinion riba dje, komo esun ku ta guia e ministerio di enseñansa. Minister por imaginá ku for di nos investigashon nos a wak ku tin mas o ménos shen edifisio ku den enseñansa. Di kua mas o ménos 80 ta keda usa. Awor, for di mesun investigashon tambe nos a nota ku mayoria bia bo ta krea top sporters si e kuminsá for di den enseñansa ke men chikitu, e ta kuminsá hasi bewegingen ke men moveshonnan, ehersisionan na skolnan krese bai ariba. E kos ei tin diferente spin-off effect positivo. Ban para ketu tòg riba e idea ku mi a bisa minister. Imaginá bo e ora ei ku na lokual bo tin e edifisionan di sinkuenta aña pará ku bo ta bai redomá nan, apesar ku bo ta bisa te muraya so ta keda minister, pero bo ta renobá, laga mi bisa bo ta basha abou, pero bo ta wak rondó di dje ku tin un tereno grandi, kaminda ku bo ta traha un skol nobo, fuli fuli digitalisá, Papiando ku tin ménos studiante tambe ku ta bai studia, esei ta nifiká bo no mester yega na ochenta edifisio mas, bo ta baha bai, mi ta bisa un kon, na sinkuenta edifisio, pero sinkuenta edifisio bon, ku tin vèlt, ku tin tur kos pa por logra esei. Minister no ta wak esei ta un idea ku por krea diferente spin-off otro pa nos pa nos komunidat? Pa naturalmente ku si. Pero nos mester biba ku e realidat ku nos ta bibando aden tambe. Ok, nos a kabi sali for di un un periodo di covid kaminda nos a wòrdu di hit finansieramente duru. Nos ta rekuperando finansieramente. Si mas ku e 30 mion ei ku nos haña euro ku 60 mil florin, anto kisas ta dos skol lo mi por a traha. Anto unda bo ta? Un na banda abou por ta, un na banda ariba. Anto e ora ei esun ku ta biba meimei ta reklamá ku su yu, e por tin tempu pa su yu tenan. Ke men di, n'e momentonan aki nos mester Dale draai paso ku nan. loke ku nos tin, anto Ok. purba di hasi eseinan mas mihó posibel. Ok. Prudente posibel. Ok, hopi bon. Awor minister, papiando di schoolbesturen, mi ta tende minister ta papia ku na dos bo tin un outoridat. Ke a pasa minister no tin e outoridat na e otro schoolbesturennan pa trese sierto kambionan manera loke a hasi den dos di ku sierto maestronan di ku kita for di e skol bai na otro un skol etcetera? No, ami no por drenta den nan maneho. Ok. Pero, manera mi a papia ku bo e parti di Theory of Change ku nos ta bai implementá, nos a laga nan tur partisipá na dje pasobra mi meta ta pa nos ban hasi kosnan huntu. Mi meta ta pa e kambionan mester ta partisipativo i nos tur ta pará nan tras. Pero konforme lei ta kada schoolbestuur tin e, komo di metro, e bevoegd gezag den nan organisashon. Ke men tin sierto kosnan ku nos por bisa atendé ku nan, pero nos no por drenta ei den kuminsá tuma desishon. Nee, na mi na bo ehèmpel. Na dos nos a kuminsá ku skol amplio. Ku mucha ta yega skol fe mainta, bo tin e voorschoolse tambe ta ta mará na e mesun skol ei. E mucha keda estudia mèrdia, tin hendenan einan pa yuda. Lo mi tin gana pa otro schoolbestuurnan a kuminsá ku e kaminda. E skol ku bo a menshoná awor ei den Buena Vista, te nan for skol amplio a kuminsá. E ta dunando un resultado eksepshonal. Dus mi tin masha gana, awor mi a kaba sali un skol di un otro skolbestuur akinan, aki bandanan. Anto a tambe bin nan nos ke ke, pero mesora ku nan ta bisa mi, mi ta bisa si boso a apliká skol amplio, e loke nan ku boso ta bisa mi ei lo no tin e nesesidat ei. Awor minister, Hopi bia nan sa bisa tòg wi betaal bepaal. Ken ta paga e schoolbestuurder? Pa ami no ta gusta e konseptonan ei. Ok, bon. Ami ta gusta konsepto di rèspèt pa otro. Ok. Anto ban traha huntu, ban hasi kosnan huntu. Asina bo bai e parti ei bo ta bira outoritario, anto spanning so bo por krea e ora ei. Anto asina mes ya tin basta spanning kaba, ke men di ami no ta bai e direkshon ei. Bo komprende minister. Por ta bon pa bo sa. Dikon nos tin schoolbestuur Vladimir? Dikon nos tin diferente tipo di school? Dikon nos no tin un schoolbestuur kaminda ku bo ta eliminá diferente lagen di diferente direkteur, diferente tipo di kosnan asina? Esei ta e libertat ku lei ta duna. Pues nos lei, nos konstitushon ta duna espasio pa libertat di enseñansa. Den kuadro di libertat di enseñansa bo por tin diferente direktivanan di skol. Anto e ta basá riba, anto tur, nos lei integral ta permití esei. Sin embargo esei no ta stroba si kolaborashon, esei no ta stroba efisiensia. Anto esei ta e aserkamentu pues ku minister ta papiando di dje, nos ta stimulando kolaborashon, un mihó kolaborashon entre si den e sentido ku Anto, p'esei mi ta keda bin bek riba e good practice di SPU, School Pre-Universitario di FSP, ku san, ku ta un edifisio bunita na Amador Nita, anto ku tin e kapasidat di nan mor di papia sinku shen, seis shen, anto di un skol tin tres shen, es otro skol tin dos shen, dikon no traha huntu? Bo ta mantené bo identidat, pasobra riba esei e ta e ta bini di bo tin diferente formashon katóliko, Anto di mes bo tin e pregunta si, pero Nederlands, Katholiek Nederlands ta meskos ku secular Nederlands. Pa mi, Wow. pa mi, pa mi chargeer even expres. No, si, pero atrobe nos ley ta permiti enseñansa cristian, which is very good. Ami, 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 ami ta sostene esei tambe, pasobra bo ta mira nos, nos pueblo ta Pero Vladimir, no sostene esei so, wak. Nos ta sostené tur. Tin protestant, nos ta sostené tur. Pero ami ta hasi abo un pregunta. Bo ta kere ku ainda un mayor ta skohe a base di denominashon religioso pa su yu bai skol? Mi sa di hopi mayor ku ta skohe esei ainda. Bo ta kere? Mi sa, pero mi sa tambe ku tin hopi otro mayor tambe ku no ta skohe. Laga nos bisa VPCO ta un dje schoolbesturen tòg kaminda semper ta difísil pa baña plaatsen. Pero dikon bo minister? No, bo ta kere ku tur e e studiantenan ku tin nan nan tur ta protestant? No, no, minister. Ah, t'esei mi ta puntrando bo. No, p'esei mes. T'esei mi ta puntrando bo. Awor bo pero ok. Well, e punto ta ta duidelijk. Ke men minister a bisa laga nos bisa ban respetá tur religionnan, ban respetá tur loke ku ta sosodé, ban ban motivá kolaborashon. Exacto. Correcto. Esei ta duidelijk. Bon pa indiká tambe ku den e seshonnan di Theory of Change, direktivanan di skol mes a indiká tambe ku tende nos ta dispuesto, pero graag nan ke pa gobièrnu fasilitá esei si. Pa pa evitá ku ta manera overpowering di otro tin. Un ta overpower un otro. Exactamente. Pues Duidelijk. nan ta preferá un fasilitashon di esei. Minister tin hopi kos bon mas tambe ta sucediendo den enseñansa. Sense enseñansa ta basta complica no? Mi por imagina. Wa, e tin su complicacionnan, pero e, e laga nos bisa ora bo ta mira e for dje bril politico, semper ta parse manera bo no ta haciendo nada. Pasobra si bo kue deporte por ehempel bo tin kue kuens. Un team a sali bai representa Kòrsou e ta bin mesora bek ku un titulo. Bo tin kosnan ku bo por sali kuné. Pero enseñansa mi dilanti mi tin un plan di mehorashon. Te ora e plan aki lo bo bisa e bira efektivo ku bo ta mira su frutanan por ta Mi ta sinta bo i palu kaba ta kome kenepa. Bo kome ne? Bo no e ta dura largu prome ku bo por haña resultadonan ku bo por bisa komo politiko, ok, mi ta tin kosnan kòrtiku, pero bisa esunnan mas impaktante ta tuma nan tempu. Pero minister a pone piedra na e kaba si awor aki pa den futuro nan por sosode. Definitivamente nos ta poniendo nan, mi ta bisa bo. Vooral ku digitalisashon. Si, esei ta esun ku mas mi ta pusha riba dje, anto Vladimir ta testigo, awor aki nos tin cifra. Nos tin un dashboard awor aki, awor awor e papia over di ene anta sali for di e bario na bai. Nos tin un dashboard awor aki, kaminda bo ta mira Kòrsou, anto bo ta mira tur skol ei riba nan. Ke men di Simaro ke klik riba Johan van Walbeek, e ta klik riba Johan van Walbeek, anto e ta haña precies kuantu mucha tin, pero e ta haña tambe fo'i kua bario e muchanan aki ta saliendo pa bin einanan. Kua ta e bario ku tin mas mucha E einan? ta yuda hopi den e planifikashonnan ku minister ta papia di Exactamente. cheke. Datos di maneho. Sí. Ok. Minister Vladimir, bo san bo kere. Nos tempo a yega. Estamos Eh, final. Promé ku nos bai si, Sí, bisa mi esaki minister. ta loke ta bai bira nos Bijbel den e aña eskolar Plan nobo aki. mehorashon di enseñansa. Sí. Yes. Manera- 2023, 2028. Sí. Manera nos tur sa, e raport di nulmeting keda kla. E den ta tin 13 rekomendashon. Okay. E 13 rekomendashonnan ei nos a verwerk nan aki den, den seis área. Anto ku nos ta pasando awor aki, so e plan aki ta den konsepto si awor aki. Okay, okay. Nos ta pasando serka diferente guru. Laga nan tambe tira un bista riba dje pa nos, anto pa despues nos bai direktiva di skolnan i sindikatonan pa nos buta e toke final, anto e ora pa nos bai den implementashon. Hopi bon minister. Mi kier a gradisi minister pa bini un bia mas den e podcast. Tambe señor Kleinmoedig. Un placer. Bon mesa minister. Semper y cuando bon bini nos ta sigui papia riba diferente tema. Tin hopi tema mas ku nos ke papia riba dje. Tabata tin un un conferencia di digitalisacion ku a tuma lugar na mei y ta bon ku nos por bai den e resultado di esei tambe. Ma bo, mi ta kere ta importante pa un un dia nos por mustra e parti di digitalisacion tambe. E ta un proyecto di berdad ku mi ta hincando alma y curpa den dje. Pasobra mi ke pa e ta einan, pasobra di berdad ora bo tin datos bo por hasi hopi kos. Danki minister, danki señor Kleinmoedig. Danki na bo Maro. Danki. Feliz dia.